Uh, Bombo Jenis, una sa lahat, gusto kong pasalamatan ng Poong May Kapal dahil siya ang nanggabay sa amin at siya nagbigay sa amin ng walang katapusang inspirasyon at pagmamalasakit sa paggulong ng hustisya dahil maski na napakahaba man yung aming dinanas na litigasyon sa kasong ito, napagtagumpayan naman namin ang katotohanan. Para malaman ng madla Bombo Jenis, ang naging pasya ng hukom ay na para pawalang sala si former Mayor Marinette Gamboa ay natuklasan na hindi siya kasali doon sa konspirasyon, sa conspiracy sa pagpatay kay dating presidente ng Ilocos Norte Electric Cooperative, Engineer Ray Ruiz. Batay doon sa pagpaliwanag ng husgado, sinalaysay niya isa-isa yung mga testigo at napatunayan na wala man lang sa kanila, ni isa sa kanila ang nagturo ng buong definiteness na si Mayor Gamboa ang utak ng pagpaplano sa pagpatay kay dating presidente ng INEC, Ray Ruiz. Kaya ang sabi niya, dahil hindi siya co-conspirator, ibig sabihin, dahil hindi naman napatunayan na siya ay nakipagsabwatan o nakipag-ugnayan doon sa mga nagplano sa pagpatay kay Engineer Ray Ruiz, hindi dapat siya hatulan ng kasalanan. Kaya binigyan siya ng hatol na pagwalang sala, Bombo Jenis. Okay, attorney. So, attorney, wala nang pwedeng or hindi na pwedeng mag-apela itong mga nagpila ng kaso. So, talagang absuelto na itong si former Mayor Gamboa, attorney. Ayon sa ating batas sa kriminal, Bombo Jenis, wala nang apela na maari pang isampa ng sinuang partido dahil ito ay kung halimbawa man may mayroon pang maglakas loob na magsampa, ito ay i-dismiss dahil this will amount to double jeopardy. Alam ng mga abogado at saka alam ng karamihan na oras na pinatawan ng walang sala or acquittal verdict ang isang akusado, yun ang katapusan ng lahat. Wala nang pwedeng mag-apela. Maliban lang kung mayroong mga nakikitang mga pag-aabuso, halimbawa, ng huwes sa pagpasya niya dun sa... Pero dito, wala akong nakikita, Bombo Jenis, na abuse of discretion man lang para magbigay ng oportunidad na magsampa ng petition for certiorari ang prosecution dahil maganda at very articulate and explicitly definitive yung mga binitawang salita ni Judge Salvador doon sa hand down niya ng acquittal verdict kay former Mayor Marinette Gamboa, Bombo Jenis. So wala nang apel. To answer your question directly, there is no more appellate recourse coming from any party whatsoever. Okay, so talagang pinal na ito, attorney. Yes, this has already written finish to the case of former Mayor Marinette Gamboa. So this will put to a close all issues regarding the alleged participation of the former mayor in the killing of former president of INEC, Ray Ruiz. Although, as I have said in my previous interviews, we commiserate with the passing of the late INEC president. We wouldn't want that to befall any individual. And we also commiserate with the family that unfortunately what they were trying to establish was the fault of former Mayor Marinette Gamboa. But unfortunately, the truth was on our side. Justice was on our side. So although the verdict was acquittal, we nevertheless commiserate with the feelings of the family of the late Engineer Ray Ruiz. We would not have wanted that to happen. We would not want that to happen to anyone for that matter, Bombo Jenis. Yes, attorney. So, attorney, naku natin tatay, dati, awan itinakita
nga tay baka inaigan wenno involvement ni former Mayor Gamboa iti datoy panakapapatay ti dating inek president. So one iti kita nga conspiracy nga kunatayo attorney. So mas mabalin mas paki-elaborate anak kat ngamin ti kayat sa onno ka daytoy attorney. Well, iti abab nga panao Bombo Jenis. Ti nagbalin nga desisyon ni Apo Huwes ket naduktalan na babayan iti panangamiris na kadigiti testimonya digiti na ipatakder nga testigos ti prosecution nga saan nga nagbalin nga co-conspirator ni former Mayor Marinette Gamboa iti panakaplano ti panakapapatay di Justelwat nga Engineer Ruiz. Ket no haan nga napaneknekan nga iso na ket co-conspirator kamin ti conspiracy nga nga kung kunatayo Bombo Jenis ket dete kasla dete nabukel nga panagtutulag tapno na sa tagat magunod digiti nagtutulag di may isang gandat wenno may isang nga ranta nga aramiden da nga suda ket sang kamesa nga mangituyang kadeta nga rantada tapno iti kasta ket mai pagbalaigi da deta nga rantada nga gandat da nga aramiden Bombo Jenis ket deta nga ranta deta nga naiwayat nga kasla nagtutulagan ket dedi panakapapatay dedi Justelwat nga Engineer Ruiz ket babayan iti panangamiris ni Apo Huwes nga awamet iti makaitudo wenno makaibaga nga iti by way of a positive and definitive statement nga ni former Mayor Marinette Gamboa ket isu ti utek ti panakapapatay wenno isu ti talaga nga nang mastermind ket may isa nga nakipagplano may isa nga umong kadeta kastang plano ti panakapapatay di Engineer Ruiz ket haan nga naipaneknek nga awan ti kaduda-duda Bombo Jenis ket isu ti namrayan ni Apo Huwes nga nangiyatnag iti not guilty wenno acquittal decision ken ni former Mayor Marinette Gamboa. Ngamin Bombo Jenis tati kastay kung kunami iti linteg nga the burden of proof, the quantum of proof that is required in order to convict an accused is beyond reasonable doubt. Ket nasawan awang nga pulos ti duda nga dijay akusado ket isuket nagbasol wenno inaramid na dijay nga krimen. Ket no adda basit laeng nga bidot wenno duda Bombo Jenis ket that would militate in favor of the accused acquittal Bombo Jenis. Ngamin ta nangato detoy the bar of proof is that high. Tamiti kasta ngamin tay kunada nga nasaysaya at pay nga palupusam DJ siya mapulo ket siyam nga nagbasol ngem DJ convictarim ti may nga inosente nga tao. DJ ti kay napateg ti may nga wayo ti liberty ti may nga tao Bombo Jenis. Nga ano inosente ti may nga tao hamo mabalin nga ibalod wenno ikan iti restraint ti kanyang liberty. Isut ka po nga DJ ti naaramid gapot taawan iti unganay natibker ken nalagda nga panang sustener ti prosecution ti tinaadda ti pinagbasol ni former Mayor Marinette Gamboa ket she would be entitled to an acquittal nothing more Bombo Jenis. Isud ka po nga DJ tinagbalin nga desisyon ni Apo Huwes that former Mayor Marinette Gamboa was not a co-conspirator in any respect by direct participation, by indispensable cooperation, or by inducement. Hangan na paneknekan digitoy nga napasamak Bombo Jenis. Isud ka po nga awan sa bali nga iyatnag ni Apo Huwes nga desisyon do diti
verdict of acquittal kani former Mayor Marinette Gamboa Bombo Jenice. Okay, attorney. So lastly, attorney, nagayam no kwa iti may countercharge iti bangir nga partido, attorney? Well, pagsasarita min to deta ang Bombo Jenice agsipot kasta insawang ni former Mayor Marinette Gamboa, she wants to teach Attorney Ruiz a lesson agsipot agwota idi akit amo namet nga saan nga ni Mayor Gamboa ti akin otek ti panakapapatay ni father na ket mabalin nga tulungan na kumapay nga mang sukimat wano mang sukisok no sa sino ti talaga nga akin otek ti panakapapatay nagsipot adumet idi digiti rumrumwar nga kasla suspetsa no inong quarters ti nagkapuan siguro ti order wano ti plano nga panakapapatay di engineer wis malaksid ken ni former Mayor Marinette Gamboa ngem hanmet nga digiti na idarum no diget ni former Mayor Gamboa iti tinudinganda nga kasla accused nga mastermind. Sudga po na nga itatata na paneknekan nga hanmet gayam nga iso nakit nakipagpartisipar iti panakaplano iti panakapatay di Justelwad ng engineer wi sakit rebeng nalaunay nga ikan iti nan anay nga waya-waya na babayan iti panangakwit iti dedyo nga kaso na Bombo Jenice. Okay, attorney. Okay, attorney, again, thank you so much. Itireti panangted po iti oras kada kami tireti nga malem. Kastamet kaniya former Mayor Marinette Gamboa. Thank you. Kanya yung dua, attorney and former mayor. Well, anytime Bombo Jenice kastay kunanan ororayan na kano ti signal ni Espiritu Santo no iso na ket kumaray manen nga kas mayor agsipod ta amin digiti agsalsaludsod tamagen da no kahit napay agsubli nga kas mayor agsipod ta napaneknek ameten nga awan tinagbasulan na kadeti nga napalabas nga kaso nga nakaisaklangan na ket ti kunana ket no ananto ti ipaltiing ti apo nga Marswa babaen ti Espiritu Santo aket isunto ti surok tayo kunana iso nga that is to answer your question Bombo Jenice.